tampi in lungdam hang. Topa in ni thupi, ni manpha ni, Topa in hun nuam pha pia bek tham mate. Tuni in pate phawkna tawh zong, itna tawh zong, na lungdamna tawh zong, na phatna laite le piakkhiatnate zong, na thungetna tawh bangci ni a, hong kigen khiang, kisak khiang, kipia khiang te khempeuh hang in nak takpi in lungdam hang. Topa in minthanna pahtawinate hong tawntung fa hen. I ute zong mate, pai toto kei kong gen ding zong, den a kigen hong kisang teng mah khat vei hong sut kik ding ka ciang maw. A bangbang ahi zongin Topa in i nuntaknate hong cing hong kem mate, a diakdiak in kal khat sung tawntung i nuntaknate hong cin kepna hehpihnate hang in Topa hoihna tungtawn in lungdamna kong ko phapha hang maw. In i kim i pam khun paisa i et tak ciang a pen nuam tak a zong pen bangci ding a ki-om thei lo, kivak suak ngam lo kawmkal ah Topa in eite nuntakna ah hehpih ding ahih manin i Pa tungah mate nak takpi in lungdam hang ci-in tua hong theisak phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin thuzaksakna mah tawmcik khat hong gen pang in nih vei khong ding sang in ci-in tua tawh hong kawmkhawm in Mission Committee gel ve khentatna mate gelna sang mah bangin zing nitak ciang maw, Sakah Muniang Voihte in kibel ding na khawng in Pasian thugenna thuhilhna maw tua kinei ding hi ci a diakdiak in tua amau inn kim zaw deuh a mate tua omte in ahih theih leh pel lo in hanciam a maw tua nong kihel tek ding uh ci gen nuam ing. A beisa khawng na hih lai zong mate dam lo pipi mah in tavuante a dinmunte, a dam lohna pul, bangci ding hiam, a ciangpiah ciat ding leh pen kingah napi in Khazih itna, pawlpi itna tawh mate, mi hong zot sapsapsak ahi khawng, ngana makai zong lah hi, pawlpi president lah zong hi, upa Pago, Ngopu tungah zong committee aitang na nak takpi in lungdam hi ung cih tua maw. Ka lungdamna pulak nuam ing. Zing ciang zong mate khawk nihna khawk makaite in a kim a pam a nai zaw deuh kihel thei dingte, bangci ding a hong na hingsak leu cin cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin inn pan ahi zong mate thungetna tawh na nak takpi in mapang khawm ding hi hang ci-in huhna mah tawh kigen phapha nuam lai hi hang. I hunte hong pai toto ta ahih manin i thu lamah bangci ding hiam, lusuk pah nuam hang in i theihtheihsa om mah bangin Pa Ni cih pen mate Pa i thupitna ahi zong Pa tungah lungdamna, mual hong liamsansa Pa i manphatna thupitna mate a thei numei khat tungtawn in tuni ciang dong pen mate a kizangto hi ci-in zong thakin a kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua dan a phawk theih zah dingin zong Pa in Pa dinmun mah mate Pa hihna mah hong lato ahihna i tel theih ding. Thu khat in gen leng pen Pa Ni cih khawng pen thupi khol lo tawh kibang mate. Pawlkhatte Pa tua dena Pa hoihnate, dena sanggamte zong mate hong sak mah bangin phattuamna noptuamna a ngah zah khat in mi a tul a then za mah phial in mate Pa i hoihna, Pa tung pan a noptuamna phattuamna pen them khat zong bangci ding a ngah kha lo leh Pa cih limlim aw a zak kammal a zak na tam zong pen a lungtang na, a lungtang kisai, a lungtang kisai kham zah dong ding phial a mate, na a sa mahmah zong om kha ding hi. Hi mah ta se leh pa tawh a khangkhawmte ahi phial zong hong nusiasa pate zong mate, ka pa kua hiam cih a thei lo phialte zong in pate tung pan a bangmah phattuamna noptuamna ngah kei ta leh, hih Pasian a it a zahtak mate, mite i patkhiatna tungtawn deihna bulpi khat, tua hong, bangci ding hong lakkhia nuamna tua bang hiam cih leh pa a kicih pen nak takpi in a thupitna mate, mihing hihna pen pa khempeuh in a kicimtak lo, Pasian in pa hihna tungtawn in mate, ama i thupitna, ama i manphatnate hong theisak, hong kilangsak hi ci-in hih tungtawn in a thakin kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua tungtawn mah in Pasian in mihingte i piankhiat theih nadingin pa cih mate kilawhna, mihing masa, bangci ding hiam, hong zang hi. Ciangin ah, kammal zat dan ahi zongin ah, thuman thutak pen koi dan panin ah a lo makin ah hong kizang khial pahpah hiam cih leh, vantung gamah Lai Siangtho sungah hong genna mah bangin ah, Pasian langpan ah Lucifer in ah hong neih pan khit panin ah, Pasian thu Pasian kammal pen mate, a lo mak a hong zangkhia, tua pen eite tel thei ding koi takah kimu thei hiam cih leh, Eden huan sung mahmah pan ah hong pankhia hi. Tua tungtawn mah zong pen na khempeuh pen hong kisongsawi khin. Gentehna bangin ah, thu a mu kiau khat in ahi zongin ah, mi tampi takte nuntak nading, phattuam nading a gel a vaihawm, bangci ding hiam, nek le dawn, van le nakte phial ahi zong mate, hong kibawl khia te leh, a sawt lo man ah a tuh pen mate, hong piang khia pahpah hi. Tua tungtawn man zong mi tampi tak in ah, a bawl khia lo, a pan khia lo, bangci ding hiam, a bubuk bang lo, amau a ding phattuamna piangsak ding hi lam a thei bang lo mi tampi tak in ah, tua a tuh bangci ding hiam, a man lote, na khat peuhpeuh bangci ding hiam, a man lo kisepna tungtawn in ah, bangci ding hiam, a hoih thei ding na, ngaihsun thei nawn lo, hong sang thei nawn lo hi. Tua zah khat man ah, i teng ah kong gen deuhdeuh na, bang hiam cih leh, pa hihna zong pen, pa cih pen nak takpi in ah, thupi mahmah i mah ta se leh, papa tampi tak man ah pa a hihna uh pen na na phawk kha lo, ahih kei leh na na thupi sim kha lo hihna tungtawn ah mi tampi tak a ding man zong, pa cih pen mate lungdam huai khol lo hi. Ahi zongin ah, hih i genna tungtawn ah, hih Lai Siangtho sungah bel pa ni cih bel mate, om sam lo. Nena kong genna mah bangin ah, hih pa ni in ah, bangci ding hiam, bang thu hong phawksak nuam in ah, bang hong sinsak nuam hiam cih leh, pa khat hi napi in ah, pa hihna a phawk thei lo, ahih kei leh a phawk kha lo, a thudon lo ten a phawk theihna khat maw. Ciang a nihna, pate i thupitna a thei thei lo, ahih kei leh pate tungah lungdamna a thei thei lo, pate a ding in ah mate khuaphawksakna ahi zongin ah, thuhilhna ahi zongin ah, hih papa, sorry, hih pa ni in ah, thu manpha thupi mahmah pen hong sinsak hi ci in ah, a thak in ah, kitheisak phapha nuam hi a. I genna sa mah bangin ah pa cih tawh kisai in ah, mi tampi tak a ding man ah, bangci ding hiam, phattuamna taktak om khol lo hi. Tua khit tak ciangin ah mi a pawlkhatte a ding ahi zongin ah, mipil misiamte hi thugenna ahi zongin ah, Lai Siangtho tungtawn mahmah ahi zongin ah, nu hi itna pen mate, a lianzaw, bangci ding hiam, a lian penpen ding dan a pen kigen den, kisa den maw. Ahi zong pen a taktak in ah pa hi itna pen thuk lua, zai lua zaw ahih manin ah, kuamah in ah kitel ban zo lo ahihna tungtawn ah mate, pa hi itna i tel zawh lohna tungtawn ah, pate i thupitsak zah ding le i zahtak zah ding in ah, kizahtak thei lo hi ci in ah, hih tungtawn ah kisinsak nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho tungtawn man ah, nu ahi zongin ah, nu le pate hi thupiakna man ding, zahtak ding ahi zongin ah, pahtawi ding ahi zongin ah tua hong gen hi. Tua dan a i zuih maimai ding in ah hong gen hi lo in ah, bang deihna tawh hong gen hiam cih leh, pate in ah, nuntakna man tawh nungta thei nante, tawmvei sung in, leitung nuntakna mahmah zong lungnopna, lungdaihna tawh kidim theih nading, nuntakna nuam i sak theih nading deihna tawh thuman thutak Pasian kammal Lai Siangtho in ah eite hong hilh in ah, hong makaih hi ci in ah, hih tungtawn in ah kigen nuam hi a. Cih mah bangin ah, hih dan a, bang hang in ah Pasian in ah hih zahta pate tung, ahih kei leh makaite tungah, thuneihna a khauh mahmah le a sang mahmah khia i tam cih mate. Tua tutun ciangin ah leitung mun tuamtuam i gam mahmah zong mate, thuneihna khituh pian maw. Tua thuneihna khat nei leh pen bangzah hamphatna ngah ding mate, cih lampi ah ngaihsutna, ngimna tawh hi na. Ahi zongin ah hih tengah Lai Siangtho tungtawn a thuneihna hong piakna i a deihna bulpi taktak tuni-in ah a kuamah ciatin pen i zat theih dingin ah thakin ah kiphawksak nuam hi. Bang hang leh Pasian in ah i zahta mate, thuneihna zahta hong pia hiam cih leh tua hong piakte in ah na hoih na manpha tangzai takah mate, a sep theih nading tun bang i gam lian bang i dan kong gen ciang bang na ngai hi bel a gen hi lo maw. Amau kudai in ah sepkhiat zaw sawm lo, na hoih na manpha a sep kei nuamte lah heh, bang ci ding hia, leitung pan a heh, bang, hem khia ziauziau mate, a cih dan pian hi na. Ahi zongin ah Pasian in ah mate, ei hi amah hi hong telna, amah hi hong sehna tungtawn ah mate, na hoih na manpha na lianpi sepkhiat theih nadingin ah bang ci ding hia, thuneihna sang pen hong pia hi. Tua pen makai tampi tak a zongin ah pate tampi tak in ah pen kizang khial mahmah hi ci-in ah hih tungtawn kiphawksak nuam hi. Ahi zongin ah hih tengah Lai Siangtho i hong gen nopna bulpi in ah bang hiam cih leh, hih dan a thuneihna sang pen a thupi pen mate hong piakna in ah na hoih na manpha na lianpi a semkhia, tua tungtawn mah mate i gamtatna, i sepkhiatna, i hihna tungtawn, kipiakkhiatna tungtawn mi tampi takte in ah i pa taktak, mi khempeuh i pa a man taktak mate, tua a tel theih nadingin ah deihna tawh Pasian in hong piak hi cih zong pen nuntakna i tel theih dingin ah kigen nuam hi. Keima i nuntakna tungtawn a tawmcik khat gen le khat vei, naupangte in ci ni, tate a dingin ah bangmah ka leisak uh ka piak zawh ngei lo pen muan cih takah hong muang e maw. A thu khat peuhpeuh ahi zongin ah lunggulh kitangsak peuhpeuh ahi zongin ah bang ci ni, hong pulak e. Ahi hang a tua hong muanna, hong thugenna kammal ka ngaihsut tak ciangin ah mihing khat hi lel khat pen bang munah hong koih hiam cih leh Pasian munah hong koihna ka phawk khak tak ciangin ah a bang ci-in ah ka tate tungah gen ka hiam cih leh kei pen leitung a dingin ah na pa mahmah uh hi maw. Ahi zongin ah kei pa hi ta leh nomau i pa taktak leh, nomau i pa taktak ding ahi leh pen vantung a pa Pasian hi ci-in ah bang ci ding hiam, ka na gen hi, hih kong gen nopna a bulpi in ah, dena kong genna mah bangin ah pate in ah mate i hihna tawh ahi zongin ah i pa khempeuh mi kim hi mate, pa taktak ding pen i tate tungah i lahkhiat ding, i sinsak ding ci-in ah tua tungtawn ah tua hong hanthawn nuam ing. Khatvei ciangin ah innkuan sungah pa i hihna tawh pen pate in ah mate, Pasian a thei a phawk man a phawk lo zahkhop ding dan ah mate, Pasian dinmun ah i om khak tak ciang a tawpna fate nuntakna pen thuman thutak lampi pan hong pialkhia hi. Tua ahih manin ah mate, pa ni ahihna tungtawn ah zong fate a ding mate, tua tawmcik khat warning kipiakna dan ci ding hiam aw, tua kigen nuam hang maw. Tua hi leh thu khat ah bangbang ahi phial zongin ah mihing lungsim man a nei fapate in ah bang ci ding hiam, a pianna pa uh pen bangzah tan a ningak kei phial pha mah leh pen zahtak in ah pahtawi thei veve hi ci-in ah tuni-in ah a langkhat ah i phawk i tel theih dingin zong kigen phapha nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah mate, pa ni ahihna tungtawn ah pa tawh kisai, dena chairman pa simna zong tampi tak om khinta in ah, a thupi ah i lut mahmah deuh maw. Pawlkhat zong i tut zawh sawt ta ding a ci a, i tut pin ding tua in ah Pasian kammal simkhopna a nei hi maw. Sau khol kei. Paunak lian 23 neu 24, Phil a lian 6, 4, Late 103 neu 13 le Paunak lian 17 neu 6 maw. Sim kipan ni le. Lungdam ei le, na pia kik vo le. A tuni in ah pate ni ahihna tungtawn ah bang hang in ah pate pahtawi ding hiam, ahih kei leh zahtak ding hiam ci-in ah, thu pawlkhat mate, gen suk samsam ni maw. In ah khatna hih pen Pasian hi, hong thupiak ahihna thu mate tua, a masa in ah, kiphawksak nuam hi a. Paikhiatna a lian 20 a neu 22na zong in ah, dena i Lai Siangtho simna, Efesa a lian 6 a neu 1na pan 3na sungah zong in ah, hih thupiakna pen Pasian in ah eite nuntakna, a bangci ding hiam, nuamsa mate, i khan i sau theih nading in ah Pasian hi, bangci ding hiam, hong thupiakna, hong kamciamna hi ci-in ah tua masa in ah kiphawksak nuam hi a. Tua khit tak ciang nihna ah, a bangci dan in ah i pate i pahtawina i zahtakna maw, lakkhia thei ding hiam cih leh, pa thuneihna le mate makai ahihna pen i nuntakna a i phawk ding naktak pen kitangsam hi. Ahi bang hang in ah hih hong gen ka hiam cih leh, mi tampi tak in ah pa hi thuneihna le pa hi makaihna pen, phawk in nei lo, bek tham lo in ah, bangci ding hiam, thupi sim khol lo hi. Tua pen naktakpi in ah mailam nuntakna ding in ah, dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah i pate i pahtawina sang pen mate, hih theih nading in ah, i pa hi thuneihna zong, hong makaihnate zong mate, i phawk theih ding hih pen mihing le mihing kikoih tawm hi lo in ah Pasian i geelna le Pasian i hoih ahihna tungtawn in ah, a thak in ah, kiphawksak nuam hi a. A thumna, Pasian pen pa ahihna thu a kilangsak pa mate. Lai Siangtho mun tampi i et tak ciang pen, Pasian pen pa ci-in ah, a diakdiak in ah amah a ut mite, ama thu a zui mite a ding bang pen pa ci-in ah, hong kilakkhiatna om mah, hong kilakkhiatna om hi. Tua tungtawn mah in ah, leitungah, i muh theih mate, i pa, i pahtawina in ah, Pasian i hihna zong, i phawk theihna, i lahkhiatna khat zong, ahihna mate, hih a thumna tungtawn in ah, kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciang in ah a lina, i pa in ah, bangci ding hiam, pa in ah, nuntak nading a vaihawmnate i thupi simsak ding le ciaptehsak ding. Thupi simna le kiciaptehsakna pen naktakpi in ah, thupi hi. Gentehna bang in ah, mi khat hi thugen kampau khat pen, i thupi simsak kei le cikmah hun in ah tua nu tua pa hi mate, tungah pen na hoih na manpha sem thei ngei lo, thuman thutak, lak thei ngei lo bek tham lo in ah hamphatna pen ngah thei ngei lo ding hi a. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung mahmah zong a bangci gen hiam cih leh, Paunak a lian 23 a neu 22na ah, na pianna na pa thu ngai in ci-in ah hong gen in ah, tua khit tak ciang in ah Paunak sung mah a lian 1 a neu 8na pan 9na sungah a bang gen lai hiam cih leh, pa zahtak ding hong hilhna ahi zong in ah, thuhilhna ngaihna, tuate a ngai ciang bek hi lo in ah kizepna mate, puan bang a mate, tua, van manpha bang a, i zat nading thu, khauh tak a, hong hilhna kimu thei hi. Tua khit tak ciang in ah, a ngana ah, pa thu i manna pen Jesu Khazih i etteh theih ding in ah naktakpi in ah, thupi hi. Jesu Khazih in ah a thugenna, a sepkhiatna, a hihna khempeuh ah ka Pa deihna bek in ah sem gamta ing a cihna tungtawn in ah, ama i hihna khempeuh pen a biakna makaite zong in ah, ama i mipihte mahmah ahi zong in ah langpan den hi mah ta se leh ama hihna khempeuh pen a Pa deihna bang bek in ah sem gamta ahi mah bang in ah eite zong i Pa Pasian zia le tong deihna upna sungah hong makaih mite, i Pa i thu pen i man ding, i sankhia ding, i sansiam ding na takpi in kitangsam hi. Tua khit ciangin ah gukna, zahtakna le thupi simna pen pate in ah a dang sum le pai, van le na tuamtuam le song i pia zo kei zong in ah, hih pen Lai Siangtho hong genna mah bang in ah i pate pen i pahtawina sang pen le i zahtakna lim i lahkhiatna hi ci-in ah gukna kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah i pate a thanem ciang ahi zong in ah, a bangmah a sep zawh loh ciang ahi zong in ah, i patta, i patkhiat, bangci ding, i piakkhiat ding, i huh i panpih ding na takpi in kitangsam hi. Tuhun ciang pen bangci ding hi a, popular mahmah, zong bel thupi a pia zote zong hampha maw. Pate hun ciang ahi zong in ah, i dan pa ni ciang ahi zong pen pate a ding pen a tuamtuam mite letsong hong kipia hi. Ahi zong ah amau i nuntakna haksa a sak mahmah a cih mah hun laitak pen a tamzaw kiphawk kha lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei a tate in ah i pate i hih zawh lohna pan ahi zong, kitangsapna pan ahi zong in ah i huh i panpih ding, tua pen i pate tungah bangci ding hiam, i lungdam koh kikna, i lungdamna i lahkhiat kikna ahihna tua kiphawksak nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah thuhilhna pen manpha i sak theih ding maw, tua na takpi in kitangsam hi. A diakdiak in ah ei Zomite sung diakdiak bang pen thuhilhna pen bangci ding hiam, manpha kisak khol lo in ah, a pil pipi ding, na hoih na manpha a sem zo pipi ding pen a tawpna pen bangci ding hiam, a mihai hong suak ding zen e maw. Tua hi in ah nuntakna thuhilhna pen manpha sa, a diakdiak in ah pate in ah, i pate pen ei sang laitan nei lo zaw, huam lo zaw ahi phial zong in ah, i pa tung pan mate, pa a diakdiak in ah pa tawh om khawm lai, pa dam laite in ah i pa tung pan pen pilna i sin theih ding maw, tua nak takpi in ah kitangsam hi. Tu laitak in ah mipil milian, la manpha, mi tampi takte noptuam nading a sinte bangci ding hiam, na hoih na manpha a semte nuntakna na en leute, a nu a pate uh pen mi minthang, mi hau lua pen na om khol lo hi. Ahi zongin ah a nu, a pa i mite kammal khat thuman thutak a hihna tungtawn in ah a nuntakpih theih, a man theihna tungtawn, tua tungtawn a thu a sin theihna tungtawn a mate na lianpi pen amau na sem khia zo hi. Tua ahih manin ah i pa pen bangci dinmun a om a phial zong pen a thuhilhna pen mate manpha i sak ding nak takpi in ah kitangsam hi. Tua tung a langkhat lamah gen kik ding leh, tu laitak in ah mi minthang, mi haute, mi thupi pate leuleu cin na en leute, mi tampi takte noptuam nading, phattuam nading pen na sem lo zaw e maw. Tua hi in ah kong gen nopna in ah i pate pen bang dinmun, bang hi a dinmun niam phial, a pilna niam phial, a khuamuhna niam phial hi mah ta se leh a thuhilhna uh pen i thudon ding, manpha sak ding, tua hi tungtawn in ah kigen nuam hi a. Hih pen i pa tungah i pahtawina sang pen i zahtakna, a zahtakna i lahkhiatna a thupi pen hi ci-in ah tua kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah bang hangin ah i pa tungah a lungdam mahmah thei ding hiam? A hangin ah i pa in ah thuman thutak mate, leitung nuntak nading ciang bek hi lo in ah, tawntung nuntakna kimang dong dingin ah i pa in ah lam hong hilh, hong makaih ahih manin ah, i pa in hong hilhnate pen i manna tawh pen i zahtakna tungtawn ah i lungdamnate la lakkhia thei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah a nihna, Pasian pen Pa taktak ahihna Pa in a nuntakna tawh hong langkhiatna hi. Pa in ah tate tungah hong itna ahi zongin ah, tate hong vang hong khoi hong kepna ahi zongin ah, tate hong lainatna tungtawn ah i Pa tungah pen lungdam thei ding hi hang ci-in ah a nihna gen nuam hi hang. A thumna, Khazih bangin ah mate, sila lim hong la, sila lim hong pua, a nuntakna a bei khin zah phial dong dingin ah, a innkuante a tate khantoh nopsak theih nadingin ah hong kipiakkhiatnate hangin ah i Pa tungah nak takpi in ah lungdam thei ding hi hang ci-in tua kigen nuam hi hang. A lina, Pa tawh kizopna man mate, sorry, Pasian tawh kizopna man i neih theih nadingin ah hong makaih, pilna hong hilhna ahi zongin ah, upna sungah hong khansuahna hi ta leh, hong thapiaknate hangin ah i Pa tungah lungdam thei ding hi hang. Ciangin ah a ngana ah Pa in fate tungah a tavuan a mawhpuak a thupi simna tungtawn ah i Pa tungah lungdam thei ding hi hang. Hih pen Pa tawh awmkhawm late maw. Tu-in ah Pa tawh awmkhawm nawn lote a dingin ah i Pa taktak hihna pen hong lakkhia pen bangci dan Pa hiam cih leh kha thu lamah mate, a pawlkhatte a dingin nu zong hi ding, pawlkhatte a dingin ah na nau zong hi phial kha thei ding maw. Kua hi in ah, kua in ah a bangci ding hiam? Pasian thu tawh hong makaih a, kha thu lamah na picin theih nadingin ah hong hanthawn, na kisiat nadingin ah hong cim hong kem, hong dal, kha lamah na Pa tungah ahi zongin ah mate, lungdamna na lahkhiat theih dingin ah tua kigen nuam hi hang. Tu laitakin ah hong paisansa pate mate hangin ah tu laitakin ah a nungta lai a tate in ah na pate in ah tu laitak na nuntakna dan lian uh hong mu leh a lung a kim tam? Maw, a lung a dam tam? A piangthaksa papate leh bel amau a nuntak sung vua sep dingte vua hong sem khin lel ta ciang amau a dingin ah lunghimawh kul nawn lo. Piangthak lo pate bang leh pen hell sungah bang na hong vei mahmah ding e maw. A tua hi in ah i nuntakna, tu laitak in ah hong nuntakpih laite zong, hong nuntakpih nawn lote zong ah kha nuntakna in ah ka pa a lungdam tam? Ahih kei leh ka nuntak zia in ah ka pa tungah ka lungdamna pen a kilangkhiasak zo tam cih mate, tua i nuntakna a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni a tungtawn in ah Pa cih kiciaptehna le kilawhna pen nak takpi in a thupi hi. Jesu in ah a nungzuite dotna tungtawn mate, a dawnkikna om mah bangin ah, bang hangin ah Pa hong lak un ci lai ngai uh hiam ci-in ah a nungzuite a dawnkikna pen, Jesu in ah amah pen Pa Pasian le amah pumkhat ahihna ciangin ah a nuntakna mahmah tawh Pa i hihna pen bangci dan a hong lakkhia hiam cih leh, den a i gen sa mah bangin ah a thumanna, a nuntakna sepkhiatna tawh pen hong kilangkhiasak hi. A huampi in ah ei thu-um mi khempeuh zong hih Khazih limpha a kilangkhiasak ding hi a, tua bek tham lo in ah ei thu-um mi khempeuh i nuntakna ah zong pen i phawk i tel thei dingin ah Pa Pasian i cinna mate, itnate pen i nuntakna pen a kilangkhiasak dingte hi hang ci, tuni a Pa Ni tungtawn ah kiphawksak le kihanthawn nuam hi hang. A diakdiakin ah tua sungah Pa cih hihna in ah Pasian mi mate, fate ahih kei leh innkuan a lam dingin ah Pa cih mawhpuak tavuan lianpi nei hi hang. Hih leitung a ding ciang bek hi lo in ah a tawntung a pen mate, tua a kimang ding, innkuan sungah zong, a pate zong na pen, i mawhpuak, i makaih ding tavuan lianpi kinei hi ci-in ah tua a thakin ah kiphawksak pahpah nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, tu-in ah Khristian tampi takte sungah zong pen, pa tampi takin ah, fate pen, i pa taktak ahi mate, Pa Pasian i hih nadingte khempeuh pen, na na dal, na na khak dal hi. Tua ahih manin ah, i nuntakna, i tate a ding pen, thuman thutak a khak dal mate, tua i lo ding nak takpi in ah kitangsam hi. A tawpna penpen ah mate, gentehna hong khop ning in ah, bang zahtakna, pate hihna thupina mate, pate hi hong itna pen thuk hiam cih Jesu i gentehna tungtawn ah hong gen nuam ing. Khatvei, mihau mahmah papi khat in ah, fapa nih hong nei, a tate nih pen hoihtakin hong kek, hong khoito, hong pantak ta hi. Ahi zongin ah hong khangcing ta, bangci a hong picin fak uh tak ciangin ah a naupa in ah, a pa tungah pen a hun a phak lopi ah pen bangci ding hiam, ama i gam ding pen a pa tungah na na gen hi. Ahi zongin ah a pa in ah kam khat zong na na hilh beh nawn lo maw, na na gen beh nawn lo. In ah tua tapa hi ngetna bangin ah a upa tawh a gam hawmsak in ah, a tapa neupa hi deihna bangin ah na na kalsuan hi, suansak hi. Ahi zongin ah a pa in ah a tapa pen bang hun ciangin ah hong ciah kik ding hiam, nungta hong ciah ding hiam, ahih kei leh, a paina mun ah si khin ding hiam ci-in ah tua a pa in pen hong gal et den, hong vil den hi. Tua tungtawn mah in ah tua tapa zong a neih a lamsa teng pen mate, hong bei tak ciangin ah a pa kiangah a zawngkhalsa in ah hong tung hi mah ta se leh, bangzah ta in ah mite muhna a tha a huai phial a zongin ah a pa in ah a nuntakna tawh na na hum in ah a tapa pen na na dawn tua hi. A langkhat leuleu ah, a upa leuleu tak ciangah pen a pa tawh om khawmkhawm napi in ah a pumpi bek om khawm in ah bangci ding hiam, a lungsim fakpi tawh pen a pa tawh na na om khawm lo hi. A naupa hong ciah a lungdampih ding kim lai pen, kihihsakna tawh pen, tua a naupa i pawikhamna sungah pen hong lut nop loh tak ciang a pa ngiatna na na zolzol hi. Hih tungtawn ah va bang kigen nuam hiam cih leh, Pasian in ah, va bangzah ta a mate, ama i, amah tawh om khawm in ah citak zo lo, i lungsim i pia zo lo phial ahi zongin ah, ama i deihna, ama thu mang zo lo, ama kiang pan ah i taikhia phial ahi zongin ah, Pasian hong itna pen kiam tuan lo hi. Hih pen pa a kicite hi itna hi a, hih pen thu um piangthak mi paktak khat hi, itna khat zong hi ci-in ah, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah, pa hihna a phawk thei nai lote in zong le a panmun ah a din nai lo, ta nei le thum bek hi lo, tu le ta na tawm zong pen, li le nga bang nei khin a, pa dinmun a thei nai lo ci dan bang mate, leitungah tampi tak om lai maw, tuate na zong na kiphawk thei a, a diakdiak in ah pate na, i pianna, i pumpi taksa pianna i pate zong na, kha lamah i pianna mate i picin theih nading, hong makaih i pate tungah zong na, i zahtakna i lahkhiat theih nading na, amau hong gen Pasian thu, Pasian kammal bang na, i nuntak ding tua na, i pahtawina sang pen hi ci-in ah, tu sun na tua teng tawh kigen le kihanthawn hi. Gennate a lak theih ding hoih sunsun a om le Pasian na a thakin thupha piaksak ta hen. Hi na.